Omor 850. Ommaddhâ lo' jhâu dhâri 850 taon, lo' jhâu. Mon sabudhiyân bâdâ nabbhi omor 250 taon, ommaddhâ lo' jhâu è antarana 250, 260, berkisar nèka. Kaulâ bân sampèyan ommaddhâ Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi omorra 63. Ommaddhâ lo' jhâu dhâri 60 bân 70. Berkisar nèka, para rabu, lo' jhâu. Èngghi mon omor Kanjeng Nabi 60, mon samangkèn andi' omor 62, 11 bulân, iyâ bulân è adâ'. Nèka, para rabu. Èngghi mon samangkèn andi' omor 62, 11 bulân 3 mènggu, iyâ Selasa dâteng. Tinggal è adâ' sampèyan kaulâ è budi. Kadhi napa? Jhâ' tako' dâ' patè, jhâ' bângal, cuman abâ' selalu siap setiap saat kaangghuy mabânnya' sango bhâghus sè bhâkal madhebbhâ dâ' ajunanèpon Ghustè Allah. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan jhâ' tako', jhâ' bângal dâ' patè, cuman bân arè kaulâ sampèyan la nèka long-molong sango amal bhâghus sè bhâkal èghibâ'â matè. Kalong ta' èghibâ matè, mobil lo' èghibâ matè. Sè èghibâ matè, nilai amal, nilai kalakowan bhâghus kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi orèng dhâghâng, jhâ' kal-ngakalè orèng. Dhâddhi pagawai, èngghi jhâ' sampè' korupsi. Mon soro maso' pokol 7, molè pokol 2, èngghi kodhu peppas. Kadhâng soro maso' pokol 7, dâteng pokol 9. Molèna pokol 11, gaji mènta pagghun. Ghu-aghu ètono nèka, para rabu. Èngghi ustad peloros. Sè koca' ustad loros dâ' remma kèyaè. Bâdâ ustad ta' loros? Bâdâ. Napa ustad ta' loros? Majhâlân ellès, proposal, nyarè sombhângan kèng mabâji' ampè-ampè madrasah. Kapan ollè 5 juta bâli Honda la. Lha, nèka waktu mati ustad ètono, para rabu. Mon sala, èngghi napa èngghi? Èngghi padâ, dhâddhi tokang èngghi jhughân mon sala noraka, mon bhendher sowarghâ. Dâ' remma sè koca' tokang bhendher, mon tokang bhendher bâjârân saarè 50 ompama, sè koca' saarè toron pokol 7 ambu pokol 5 lagi bhendher nyamana. Dan kadhâng toron pokol 8.30, jhâ' sè ghângsè ghân satengnga jhâ'. Sè tokè' ghighi ghân satengnga jhâ'. Dhâddhi patèn sè èocor 10.30 ompama. Lha nèka noraka. Sè bhendher, sowarghâ padâ bâdâ. Padâ bâdâ sè bhâghus, padâ bâdâ sè... Dhâddhi jhughân orèng lakè' binè sapanèka jhughân. Orèng lakè' sè bhâghus dâ' binèna sowarghâ, sè ta' bhâghus dâ' binèna maso'... Sabhâligghâ èngghi jhughân orèng binè' padâ, para rabu sè padâ molja. Dhâddhi mangkèn dhâri ka'dinto parlona pangajiyân kaangghuy mersè'èn atè, ngèssè'èn atè kalabân tèngka lako sè bhâghus, sopajâ salalu mamandu anggota kaulâ bân panjhennengngan è dhâlem lalakon sarè-arèna ka'dinto. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Dhâddhi, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan nèka rè-karè marabu Kè Kholil As'ad dhâri Situbondo, ta' èngghi? Sokorajhâ nèka para rabu ngèrèng pèrengngaghin ongghu san ollè kèngèng.